no hopung murek laimang phung ko forest ni rwngswngnai rok bai. Yang tu. Tongga di mo semani ang wani dasa dicha. Wani dasa. Ye tukang ko tangka ni tong lai ma ba murek lai ye kaisa kereng sa jaga u sukola song no to digi tangkai sung murek lai tong ka su lai ye to mo semani ya phai ani no phai ko phai khibai ja sap. Sob সময় no mo mayung ni jala kaisa sarkar decision dikhai ja khumuta o sarkar tamgui decision di maya ba bhaje sini jonogon banchinai जों गोरै गोथै न' खुक थाङै दंमाने जों गां खायदा जानाय न'क दा थांनाय Tabuk गां बोरै रानि borok न'क आंनि परिबार कुनु चाकरि गोरै आंनि बोसा सिखा दिखा लेखा फरा दंफानो कुनु चाकरि माइया दाम खाय चलिनाय आबो सरकार नायै कायसा डिसिसन मारिनाय सुदो आनो सिमिया sini mo eleka Krishnapur sini edise elekaro joto sini jonogoni bagai suggestion marinai kaham lama ma phunungnai tamukhai mo mayung no bonong mo thangnani abo kaisa sidanto mana hanai borogni bisingti forest ni bisingti bo mayung roknai rok tam rokni rijak kisa aroni bisingo borogle kuno ko pharaphai dini khai emne sungbai baksano borok hopung emne borok no kuno hambiaki maya borok tini sungbai no guri wi tongo sungbai murugui tongo angni jibo murugjak borok baksa engkai to semani ya engkai tam khainai kuno khainani korei ko mayung roknai tak se thango hopung war mangsa jagi ku parawo ani parawo sida tini sung sapung thulai liya last Prai saita ni sikango mayung phai ko log joto noru phai bu phai kelang thangbai uka angka obo ni sai sikang 2000 ungna ka jeno 11-12 waisa abo ni kuno formula mayai ko ang 2 bar thangai tuniri kha SDM office kuno ek puisa maya ang buriran di borok Nogro ang tam kai sanam tongnani sara dunia sudo ang simiya o parawo tini parawo sini parawo hopung kebo thulaya murug laimang kai phailiya nei joto no janjal nogor ja habwi thulaya kai orungnai rokbo gana no murug lai tongo joto no mukring thangman jorawo saitani sikango phai anogo mayung nok swbaijakha thangbai thaipo oboni sai sikang 2023 ko swbai phaimani kuno ek puisa pano kuno formula maya forest ni hoite kuno jawab maya rifuru borok tam ni sa rifuru iko receive sector no kalang de hinkai kai phaika gabon kare ang thangai taiwai samani ya kuno formula se maya kuno utor se maya beri randi borok botam khai nok tangkha botam khai sai tongkha abo kuno formula kari sarkar abon iko 2 bar ang tuniri mane engkai tini bahai hai sapung hopung thuya saya khalai sengasu para porte besi pal khalai thuya iko tini hopung ma thuya Kami Mungiakami engkai ko Mungiakami ni andaro je mandogo khadung nei kaisa tongo o mandogo khadung ni digi lak ke borongna जोंनि बुमो an bungkha Anjali Debbarma anogo kuno busai korei ang randi borok tongja mani busa notiyei engkai Tabuk no rok se muti khe obostha klang thanggang tam khainai agi sbai mas mangrai ye iko nainane bamukuna tatal diba iko nainai doro 2000 iko 11-12 kaisa engkau 8-2-2024 kaisa hi bar thangi engkau SDM bai jogajog thang SDM office jogajog thangka kuno jogajog korei hinai ya tangnai ya jogajog thangai nang khai tongo tobo se kuno
formula maya Beba kamini lukurok bo aba haikino kuno jora rogo kamini lukurok borobo thango borobo thango haipano respond krite kono respond korei joko abo blek hai hambai অবস্থা চলি তং উসিনি ম কব পারাওয়া এদিছে এলাকার নি সিকাং borokeu kire thulai tomo jora ইকো আন বড় Nge yang te uson dong hoi kata.